Se steva meglio primma? Mo ca tengo uttantasei anne, forse songo rimbambito, penzo primma steva meglio. O pecchè? E mo ve lo dico. P'esempio, luce e gas m'arrivava na bulletta e ghieva 'a posta p' 'a pavà. Si facevo 'o poco 'e fila me spicciavo là pe là. Mmece mo ce sta internette. Figliemo me l'ha fatto, io nun 'o saccio fà. M'arriva na emaille già pagata dint' 'a banca, nun te proprio scumudà. Ma però ce sta nu fatto, appiccianno 'o compiutello pe vedè si asceva niente, aggio visto nu biglietto ca diceva chiaramente Non puoi far collegamento. Dint' 'a spazio predisposto aggio chiesto spiegazione. M'è arrivata la risposta, il server DS non risponde, contatta amministratore. Chisto mo addò se trova? Io pirciò mo esco pazzo, io conosco sulamente l'amministratore d' 'o palazzo. A un telefono di emergenza nun ce sta centrala mista, ma na voce registrata ca te dice 'e preste preste per tariffe digita uno, per reclami numero due, duplicati numero tre, riascoltare numero nove. Tu 'e sti nummere te 'mbriache, nun riesce a te n'ascì e allora che te rummane 'e fa? Nchiure 'o computer e vai a pere 'a società. A pere e pecché? Ah, pecché? Pecché 'o pulmann nun ce sta.